Assalamualaikum, Abiya. Meunyoe tanyoe meunikah, langsong nyoe. Salah, ibu. Hijrah, ha? Hijrah. Assalamualaikum, Abiya. Meunyoe tanyoe tahijrah, tameunikah, hana taseubut nan dara barô. Peue kheueh ék sah nikah? Nyang peunikah ayah hai, ayah dara barô atau abang dara barô? Mohon penjelasan. Meunyoe teukeudi dara barô nyang tanyoe meunikah nyan, nyang tukang peunikah wali si inong nyan, peue kheueh wali, yah hai ataupun nek ataupun abang, ya abang kandong. Teukeudi tok dara barô tanyoe sidroe nyang inong lam rumoh nyan. Nyan adak hana taseubut nan sah. Contoh, kheun yah bak linto barô, kian. Geutanyong bak saksi, sah. Ulang lom. Gen saksi. Artinya, ék sah meunyoe geukheun aneuk inong lom, hana geuseubut nan. Meunyoe tok sidroe aneuk, anak semata wayang. Sah. Tapi meunyoe na aneuk inong geulhèe boh, nyan payah seubut nan. Pakon, bèk rhom pulo mie lampang. Ya. Dah iman nikah, tacabok. Ka lheueh na ureueng jameun. Ureueng jameun, ha, geupeutaba ai, geupeutaba adoe, até geujok, até peulami ai. Iseulangki pih hana geu. Nyan keunan peureulèe ta'aruf. Tapi ta'aruf nyang beutôi, kon jak pakèk encin ateueh peulami gohlom nikah, nyan pungo. Nyan hana ajaran lom, nyan aliran sesat baru. Ha, tinggai talapor sagai, tatuléh, nyan aliran sesat. Mesti dihilangkan. Ha, nyoe lewat nyoe ta'aruf ka sok-sok artis. Ha, hana meuucap, jak ramé-ramé dari gampông. Mé peulami, mé linto-linto barô, pane linto barô. Geukheun linto meunyoe teukeudi ka lheueh nikah dalam bahasa tanyoe. Jan jak ék ateueh peulami, cok encin pusok. Óh lheueh nyan beudôh jak-jak dan foto bersama. Nikah gohlom, sapeue gohlom, pangkai meukeumeuh dua manyam. Salah-salah di manyam teungoh iba. Dah teupeue icok dia nyang bihôm pinjaman kada. Nyang kon. Hanjeuet. Pertanyaan bunoe, ék jeuet tateurimong nikah hana taseubut nan. Lôn teurimong nikah aneuk inong droen keu lôn. Lôn teurimong nikah adoe droen keu lôn. Lé sigam nyan meunyoe di abang nyoe, meunyoe teukeudi saboh tok adoe di inong, hana adoe laén, nyan jeuet, berarti maklum. Tapi meunyoe na aneuk inong keudua lhèe boh, nyan payah peugah nan. Lôn peunikah sinyak lôn nyang beunama Pulan keu gata. Deungon jeulamé seukian, nyan seubut lagèe nan. Bèk geupeunikah, ira buma, taseuôt, ramulah, nyoe hai kafé. Sabab nyoe galak teuka siji. Geupeunikah nyang nyoe. Mandua aneuk geuh nyan teusalah pada nama, hana geuteurimong. Ha, nyan pertanyaan nyang phôn. Ha. Jai ju-ju bae. Oh, kakak. Assalamualaikum, Abiya. Saya ingin bertanya, sering terjadi di Blang Padang. Saat azan maghrib ribuan orang, ribuan? Ya. Pai lé Blang Padang nyan, droe hana geutupat, pai lé. Tagoe ateueh aja. Ah, toto lambang tsunami ya. Ya, preh tsunami lom dah. Di Blang Padang saat azan maghrib ribuan orang masih, apa ya? Ada di sana. Yang saya ingin bertanya, jika ramé yang tidak salat, apakah yang kelola dan pihak pemerintah akan berdosa? Insya Allah, pasti berdosa. Jika tidak dibubarkan, insya Allah akan segera datang malapetaka. Karena membiarkan kemaksiatan yang nyata. Man ra'a mungkara nyan hana pat geuthée. Kalau seandainya taneuk tertibkan, hana payah taklét di kadang. Nyan inan bak lapangan nyan tasediakan tempat untuk seumayang. Bagi ureuëng nyang halangan keu seumayang, dai tanyoe meunoe lom hana tatu'oh, ya. Memang ureuëng kan, ijak beuet ngon jeuet mita alasan. Watée geubeudôh ureuëng ramé-ramé, hai na sita peugah-peugah, peue-peue lé. Peue hana lé gambaran sapeue, hana lé atoran sapeue bak geutanyoe. Malée geutanyoe keunan jamé-jamé ijak keunoe u Aceh nyoe. Na ureuëng-ureuëng laén nyang geujak ngieng nanggroe geutanyoe. Kok bisa ureuëng teungoh-teungoh meugreb inan geuduek-duek inan ateueh honda keureuhah-keureuhi. Hana lagée-lagée hi, hana lé agama. Artinya ka kon lé Islam sajan geuh. Geujaweueb lé ureuëng nyang tatanyong nyan, nan teuh geujaweueb patah kalam. Abiya, na tajak tatanyong. Tajak tabubarkan. Putra iseuôt, kamoe musafir. Kamoe teungoh meujamak seumayang, jamak kasar, kamoe that treuk seumayang. Talakée KTP, ipeugah tuwoe iba. Nyoe teuh lagée meunoe susah sih. Yang bisa menertibkan ini siapa? Hanya pemerintah. Pemerintah 15 minit sigohlom azan, tôp. Ubena arak, tôp. Tupoha, pemerintah kota. Teukeudi hana dijalankan, dibiarkan, dosa bersama. Mai tanyoe na salah deuh, tanyoe masyarakat, tanyoe hana hak arogan. Lam Quran ka lheueh geupeugah, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Hana jiulok-ulok deh. Ha, tajak geutanyoe tiak tôp, ya. Main hakim sendiri, hana idin. Nyang ipeugah-peugah jangan main hakim sendiri nyan kan aturan nyang kana lam nanggroe, aturan Quran. Bèk barang-barang gaho. Na pemerintah. Pemerintah nyoe bèk geupeugagal, bèk geupeulegalkan ata-ata nyang salah. Islam, agama berjalan sikureueng 70% dalam jaroe pemerintah. Nyang ka jeuet geutitip agama nyoe bak pemerintah. Agama, agama bersama. Tetapi untuk jalannya agama, pemerintah yang bisa menjalankan. Dubna yang bisa pemerintah. 70% kekuatan pemerintah punya syaukah. Na tentera keu nyan. Na polisi keu. Hai minah, timbak saboh, bèk bak ulèe bak aki. Ya wong ku. Hah? Oh, mami ka. Nyan seupôt singoh hai ya. Asai ka seupôt polisi dang-dang na. Pura-pura rôk-rôk dia kau. Kira-kira jam 4.05 ka jiwé-wé. Ha. Teuka toe-toe ngon ureueng, kokang-kokang udeb. Ya wong. Na pahala keu polisi nyan, dub. Dub na pahala keu nyan. Gét nyan telah menjalankan aturan Allah. Khalifah. Tugas menegakkan keadilan. Ipeugah pemerintah hanjeuet meunan-meunan nyan. Pane jeuet barang-barang kaho, nyan kan hak kamoe. Ipeugah nyan hak kamoe. Watèe cok beurah sakét, bak pemerintah lé lakèe. Hana kutu'oh lé keu donya nyoe. Hireuen dong. Nyang beutôi kiban lé nyoe. Stres teuh. Nyang kaya that kupike mangat kuduek-duek ngon peuté awai kumala ngon ibu lo. Nyan hana masalah awai nyan. Indra punya uroe nyoe hiburan. Nah, kuduek nyan kudeungoe ipeugah haba bangai nyan ka bereh. Meutateubiet pih beu teuh. Pakon? Nyang kubeuet geutanyoe bosan, siapa pun bosan. Nyoe ureueng nyang teumanyong nyoe. Nyoe nyang teumanyong nyoe. Nyoe nyang ka sép tige ngon jeuet geutanyoe. Meunyo na keuputosan malam nyoe kuyue utot, teungoh beungoh hana teuca geuh, teungoh beungoh utot. Teukeudi meunyo idrop, hana peue-peue idrop atau peue keubaikan. Tapi nyan hanjeuet teungku barang-barang kaho. Meunyo dub noe ramé tanyoe nyoe awak kupi nanggroe nyoe awak beuet nyoe ataupun nyang beuet-beuet palaén. Ci beudah jak tanyoe ramé-ramé keunan bak kantô. Beujai keu dub noe tajak bèk tanyong-tanyong tok muphom cap that. Bèk neupuroh lôn, lôn hadroe awak. Ayo hai. Kiban cara neupakat lôn, lôn hadroe awak. Ha, meunyo teukeudi hana ilôn ka payah kucok KTP daerah nyoe. Kan iya aku, meunyo iya aku hana kupeugah. Kiban cara tapeulaku, 70% teungku bak pemerintah. Karena lé pemerintah na syaukah geuh. Na teuntara, na polisi. Ka lheueh goe sigoe rôn tangieng. Uroe nyan até polisi geuwék-wék geukontrol ureuëng hana seumayang Jumat, han lôt meuseujid. Han lôt. Dong razia. Na ureuëng agam lewat teungoh keuneuk Jumat. Ho kajak? Keuneuk woe lé. Sehat kah? Hai sehat. Nyoe kawoe rumoh pajan karibang lom meuseujid? Hai tak trok kuribang. Nyan beuna dokto inan. Peugah, ho keuneuk jak? Lôn nak kujak meuseujid. Peugah, sakét, peue sakét? Pungo, beuna ngon peuriksa. Singieng padu. Sabab tak trok puléh lom. Pungo teungoh Jumat. Meunyoe bit geuterapkan, peugah pemaksaan. Memang hak pemerintah geupaksa. Baroe jih até 17 Agustus lam masa darurat, jak tueng lé teuntra u rumoh yue horeumat bendera merah putih kah? Nyan tapeugah hanjeuet paksa, ureuëng paksa kah? Pakai lap-lap. Nyoe kan dige peugah. Dai lôn peugah karena na ureuëng dai. Dan droeneuh bèk nak dang, bèk nak peugah barisan inan. Tanyoe WH kan teupeu kon. Nyang hak menjalankan nyan WH. Tapi 'oh watèe geujak WH, kadang-kadang ureuëng han ibeudôh. Sakét that teungku ditangieng media ureuëng geujak tham buet maksiat nyang geujak peugah bèk meunoe-meunoe aneuk meutuah. Bala nyang geujok lé Allah urusan kah. Na keunong bala ma kah? Nyan ikheun soe nyang han sakét até. Nyang keujeuet hék lé ureuëng peumeurintah nyoe hék geuh. Igat nyan pèt teunak reuweuh até geuh. Hai geuh saba. Tetapi meunyoe ngon jalur pemerintah, pasti akan bisa. Ngon tingkat geusurati mantong selesai. Geusurati nyan meunyoe teukeudi geusurati ju ureuëng jaga nyan, nyan pihak pengelola. Han kaya teungku tamita péng ngon buet salah. Artinya tabiarkan ureuëng salah, tanyoe hana salah. Pihak pengelola na geuseumayang, bahkan jamaah lom. Tapi na ureuëng laén nyang peubuet salah. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa maksiat. Orang yang meredakan orang berbuat maksiat, orang yang menyediakan tempat untuk orang berbuat maksiat, maka orang itu juga bermaksiat. Oh, tak minta dosa pre mai deh. Ha, taji lah, peugét pendekatan. 70% bak pemerintah. 15% nunggu bak teungku-teungku, bak ureuëng peugah huköm. 15% sagai bak ulama. Nyang ka jeuet bèk peusalah ulama. Jeuet neupeusalah kamoe, minah awak kah, kudua awak lôn. Nyo kan? Ha, meunyoe lôn singoh beungoh wali kota inoe, singoh beungoh kupeutertib. Nyoe kan ancaman. Oh, na ureuëng hana setuju. Ubena dinah nyang hana setuju, kupinah pangku. Nyoe kan kampanye bibi. Nyang ka jeuet hai piléh ku. Mengganggu kira. Meutegas geutanyoe. Hai tatanggung jaweueb ngon Allah Taala teungoh rayeuk resiko. Oh, pura-pura. Adak barangkaban hebat han hebat geutanyoe ngon Allah Taala, ngon peraturan Allah Taala han hebat. 15% bak ulama, 70 bak teungku, bak pemerintah, 15 bak ulama. 15% bak ulama nyan igat nyan teuh, bak HUDA, MPU. Huköm kan ka lheueh geupeugah, aturan kan ka lheueh, seulebaran kan ka lheueh geujok. Kiban huköm meunoe-meunoe deh, ka lheueh geujok bak pemerintah, lé pemerintah geubaca. Tanyoe masyarakat. Nyang deungoe seubahagian, nyang ramé hana deungoe. Nyan lé tadeungoe salah muphom lah. Nyoe tawoe deh, tawoe inoe teudawa lom. Tapi nyang kudeungoe keu bah Nabi aku kelam meunan. Tiga deungoe, masa ireumpok beda. Pakon, unyueng tah na sabat. Até pih hana timang. Nyoe teungoh kupeugah nyoe ilôn, droen tinggai na laén nyang peue nyang kupeugah hana thèe. Meunan lah kira-kira. Ha, semoga ke depan ada perhatian dan ada cara untuk geutanyoe buat perubahan. Watèe geukheun man ra'a mungkara, watèe geukheun man ra'a, orang yang melihat, falyughayyir, ubahlah kejahatan menjadi kebaikan. Kon yak teut geuyue ubah. Ha. Geuyue ubah kiban cara? Na cara. Meunyoe untuk laén na goe cara. Peugah jalan hana jeuet meunoe jeuet meudeh. Pakai tangieng hana. Ha, meunyoe ramé-ramé teungku tapeugah-peugah, insya Allah Taala. Ha, tapeugah-peugah, kan peugah-peugah tau, tasarankan, ramé-ramé tajak tameureumpok. Nyoe ureuëng tan ureuëng beuet. Ureuëng kan teungoh bacut-bacut nyoe na peutanyaan ka lheueh tajaweueb. Meunyoe salah lôn jaweueb, na tanyong bak ureuëng laén. Nyoe én ukuran nyoe teumantong, tapakat ureuëng laén tajak musyawarah, insya Allah, seupôt singoh na jawaban. Insya Allah. Ha, bèk teugabong ngon Allah. Ha. Bagaimana pendapat Abiya sekarang wanita-wanita di Aceh banyak yang goyang-goyang di TikTok? Yang tidak memakai jilbab. Memakai baju-baju kitat. Sehingga bentuk daripada tubuhnya sangat memalukan. Artinya malu dengan pandangan agama. Terserah bagi orang yang telah putus urat malunya. Kiban pandangan, salah lah. Man teukeudi meunyoe taneuk peugah, bak soe tapeugah? Kan payah ta-YouTube, TikTok. Artinya tablokir akses jih keunoe u Aceh. Nyang mampu blokir nyan soe? Pemerintah lah. Meunyoe lôn singoh beungoh kublokir, malam nyoe takoh. Nyan memang nyang salah, ngat positif. Artinya, meunyoe tagunakan media nyoe untuk salah, salah. Karena semuanya akan bertanggung jawab. Nyoe tanyoe nyoe alat-alat nyang ka geujok bak tanyoe lé Allah Taala, nyan atas titipan geujok lé Allah. Salah tagunakan maka abéh. Meunyoe jeuet tahimbau kepada semua umat Nabi Muhammad. Terserah kita ini bagaimana. Kita memang bukan ahli ibadat. Kita bukan orang baik. Tetapi gunakan media itu untuk berbuat baik, walaupun kita ini bukan orang baik, walaupun kita masih berbuat salah. Tetapi jangan kita ajari orang-orang untuk terus berbuat salah. Jak meudawa bak TikTok, ongkoh na jeuet keubuet. Jak teumeunak-teumeunak inan. Meuteuoh paséh that teumeunak. Hana gét. Beudôh dong tumpang kieng-kieng silak bajée-bajée. Roh jumudé. Kalkalah kan kalkalah sugra. Kalkalah kubra. Roh jumudé. Ilong jeuet kusi. Hai tanyong ureueng Aceh si jeuet dah tanyong. Mualah idéh bak dayah lôn. Awai jeuet inyan ngon bahasa Aceh laén. Neujak meunan neujak jak jih ni, neujak keudéh u dayah, neutamong keunan u dayah, uroe Hul Mudi, neumeureumpok ju ngon si India nyan. Ha, India nyang cék-cék nyan. Mandua. Nah, hoi. Ha. Dek sini dulu. Ha, malam nyoe dayah ju dalam rumah. Ha, kamu sudah bisa teumeunak? Bisa ya. Coba kau teumeunak sekali. Nanti Abiya marah. Tak marah. Abiya kasih uang. Coba teumeunak. Nggak mau. Teumeunak bisa? Bisa. Berapa kalimat udah? Ada juga beberapa kalimat. Antara lain apa? Ikheun nyoe. Tidak ada yang bahasa Aceh nak itu. Tapi menyatanya jeuet keudroe ku. Memanglah dunia. Itron menyata meunan-meunan. Ha, nyai jih temu pak até-até bungéh keu gob nyan teuh ikheun. Katanya, "Kenapa kau teumeunak?" Orang itu teumeunak. Memangnya kapan itu teumeunak? Kita teumeunak itu kapan? Aku tengok, kalau itu orang itu marah-marah, langsung teumeunak-teumeunak. Kamu, kalau aku marah, aku teumeunak-teumeunak juga. Sama siapa kau teumeunak-teumeunak? Kadang-kadang sama ayahku teumeunak juga. Ya, ya, hai teumeunak. Mangkang kakon. Hanjeuet nyan meunan. Artinya, nyai tanyoe na maruah. Ujong-ujong jih lagée haba bunoe tapeugah. Meunyoe tanyoe kompak ilée, peugah jih status saboh-saboh sapo malam nyoe. Nyang na akun TikTok, Instagram, macam-macam lah. Mari kita berhijrah menuju dalam ridha Allah. Serentak tabaca. Maséng-maséng tanyoe na ngon 1000 sapo, 5000 sapo. Cit tiep uroe peugah status, status nyang sifatnya ilmu. Serentak ju. Taci ubah bacut-bacut. Ujong-ujong jih teungoh ureuëng nyang gura-gura nyoe malée keudroe. Gadôh ngon keudroe. Nyoe uroe ramé ureuëng uroe nyoe nyang goyang TikTok lah. Inong agam tuha muda. Hana geuthée droe ka jeuet keu cuda. Ka mawa-mawa. Peue geupeugah meungab lom. Ura, han sadar. Jadi, watée ikalon lé ureuëng nyang barô-barô ngieng. Aku lagée nyoe, aku tanya. Malée, bék malée ngon ureuëng, beumalée deungon Allah. Nyan gamba nyang na bak geutanyoe nyang sakét lom nyan desya jariah. Lheueh tapeuleumah aurat lé geutanyoe, ataupun na bahasa tanyoe jeuet keu bahasa, jeuet keu upat ataupun fitnah, di-screenshot lé ureuëng, ikopi lé ureuëng, ibagi lé ureuëng, i-download lé ureuëng, ipeuék lam ukeue, yang bertanggung jawab adalah yang mencipta. Bék. Nyang ka jeuet, bék jok-jok api keu ureuëng salah. Memang tidak peugah hana habéh paket kah. Memang habéh, meunyo apa habéh paket keunoe tidak lah. Cilah bacut-bacut. Ha? Sadar. Na maté syara meutuah. Bék, hana teuntang peugah. Man kiban cara lé ngon ék taubah, nyang keupah tahijrah. Awal mula cara hijrah tanyoe tatong seumayang lé phon. Ha, tong-tong seumayang, manoe-manoe tobat, manoe nyan niet, manoe tobat, tong seumayang. Tong seumayang, tong seumayang, tong seumayang, tabaca istighfar, tabaca salawat, bacut-bacut mubah keudroe singoh. Ha. Meunyoe neutanyong pakiban huköm peuleumah aurat, salah. Soe nyang salah? Ureuëng peuleumah bak media salah, ureuëng nonton juga salah. Sama-sama salah. Kan salah jih keupeue jak peuleumah, salah kah keupeue ka ngieng. Kan han tangieng kai peuleumah, man keupeue ka ngieng. Na meudeh ka bèk ka ngieng, ka ngieng ho laén. Kiban ka ngieng ho laén ilong ijak bak bukon, ijak bak layeue HP lôn, keupeue ka buka. Na meudeh bèk ka pudeh HP. Buka urusan ikah HP lôn, man keupeue ka ngieng gamba lôn ikah. Nyan kan hana abéh. Hana abéh nyan. Ha, maka nyan ta bak droe teuh lah. Ureuëng Islam tanyoe, umat Nabi Muhammad tanyoe. Kana tapeugah jameun, sampai kapan kita membuat Rasulullah bersedih? Sampai pajan Teungku tapeuklik Nabi Muhammad? Sampai pajan? Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, lahé di ateueh nikmat Allah melalui kehadiran Rasulullah. Tega geutanyoe tasakiti hati Rasulullah. Pada saboh sigi, geutanyoe tapeuseunang Nabi teuh tameuseulaweuet. Bak saboh sagoe treuk, tanyoe ka tapuih Rasulullah. Meunyoe Nabi mantong na, ék geutueng tanyoe lé Rasulullah, ék tajeuet nyang meurumpok tanyoe ngon Nabi Muhammad. Bagaimana perasaannya Rasulullah di saat berhadapan di mahkamah Allah Taala singoh? Tanyoe nyang peubuet salah, hai adik-adik meutuwah. Wahai siapapun pengguna media sosial, apapun nama akunmu, apapun nama daripada status namamu, terserah. Hana urusan, hai tapeugah le that. Bagaimana perasaanmu pada malam hari ini, tanyoe tatanyong. Kiban hin Rasulullah, singoh watée geusidang geutanyoe, "Min ayyi ummati anta?" neutanyong lé Allah. Pane umat kah? Toh Nabi keu ikah? Tajaweueb, "Min ummati Muhammad." Buet geutanyoe lam donya, goyang TikTok. Peuleumah aurat macam lah. Geubeudôh malaikat geuseurahkan buku. "Ya Rab, hadzal waraqah." Ini adalah catatannya. Kalau lé malaikat geubaca, ujong jih geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe umat gata nyoe? Ahadza min ummatika? Adakah ini benar umatmu?" Ma geumo Rasulullah. Geuklik Nabi. Neutikui Rasulullah. Hana jeuet ngieng, hana jeuet teutap. Neutanyong lom lé Allah, "Muhammad, nyoe umat gata?" Hana jeuet seuôt. Malée keu Rasulullah. Muhammad malée gilée. Kan nyang geupeurunoe teungku tapeubuet. Na ci pike-pike dia. Jadi bék na ngieng ateueh lôn peugah malam nyoe, tanyoe sama-sama umat Nabi Muhammad. Droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Sama-sama kita akan hanya mantong na iman. Membicarakan yang salah tetap pada salah, itu juga adalah ketetapan Allah. Dudoe neupeugah lé Allah, "Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh Allah. Bék neupeumalée lôn, ya Allah, jih umat lôn." Itanyoe watée nyan hana teupeue lé peugah, "Ya Rasulullah, neubantu lôn." Jibril nak meugeuidhin lé Allah, geupoh. Malek mawöt nak meuna idhin tarek nyawöng sigoe treuk, geusuet ikan geupasoe bak sait, geusuet lom geupasoe bak sait. Nyang milanya. Muhammad, bék kapeumaáh. Malaikat nyoe beungéh. Peue Rasulullah neupeugah? "Ya Allah, nyoe umat lôn. Aku bersumpah, ya Allah, nyoe umat lôn." Peue Muhammad hana ka dakwah kawai nyan? Peue atra yang engkau sampaikan, apa yang engkau sampaikan kepada dia, sehingga dia dalam dunia bermaksiat kepadaku? Adakah engkau tak melarang dengan berbuat salah? Rasulullah geutikui lom, "Na lôn peugah, ya Allah. Ka lheueh lôn keubah, ka lheueh lôn keubah Quran, ka lheueh lôn keubah hadis, ka lheueh lôn keubah ulama-ulama, ka lheueh lôn peurunoe, ya Allah. Tapi jih hana ipatéh." Jadi nyoe pakriban Muhammad, "Ya Allah, lôn mohon. Demi bi'izzatika wa karamika, judi wa kiramika, demi kemuliaan-Mu, ya Allah, bék neupeusalah jih, ya Allah." Neusuet surban. Rasulullah melepaskan mahkota kehormatan. Geumoe Nabi. Geupinah surban. Lam kawan ramé Rasulullah geusuet surban. Leumah. Talak. Leumah. Ureuëng laén imong, nabi-nabi laén ka abéh geuklik. Nabi tanyoe geutuwö demi geutanyoe. Sampai kapan kita menyakiti Rasulullah? Ci neupike. Aneuk tanyoe, keluarga tanyoe. Adakah logika bak geutanyoe? Sehat geutanyoe cara peumiké? Geusuet ho geumé lé Rasulullah, geupeuduek di ateueh timbangan amal. Ya Allah, aku pertaruhkan sorbanku, ya Allah, demi umatku. Lôn, ya Allah, nyang bék neupeutamong jih lam nuraka, ya Allah. Meunyo neupeutamong jih, kutamong lôn. Dubnoe pembelaan Nabi, tapi syarat mesti ada iman dalam hati. Ureuëng nyang kekal dengan dosa, orang yang meremehkan dosa, memang kita punya harapan mendapati syafaat baginda Nabi. Tapi kalau kita berani berbuat salah, di saat ada orang mengingatkan, kita menyalahkan orang yang mengingatkan. Jangan salahkan Allah, meunyo Allah geucabut iman nyang na dalam dada. Bék lé syara meutuwah, tapi yôh keudéh bak takon. Karab kiamat teungku nyoe. Macam-macam kejadian yang memang ata nyan han ék lé tapeutanggungjawabkan lé geutanyoe. Bék ulok-ulok teulah. Semoga paham. Lôn nyoe bak malam nyoe lôn peugah, saya tidak menyalahkan siapa-siapa. Droeneuh na media nyan hak droeneuh. Nyoe donya nyoe hak geutanyoe memang uroe nyoe. Tanyoe nyoe sama cit. Antara droeneuh ngon lôn saban. Uroe nyoe geutanyoe silahkan menentukan siapa kita. Mau hidup lagée Nabi, taneuk mudeb lagée udeb ulama, taneuk mudeb lagée udeb Nabi nyang hak tanyoe, taneuk peugét droe lagée Fir'aun nyang pi kheun geutanyoe. Urusan kah lôn keu jeuet Fir'aun kali nyoe. Fir'aun 2024. Hana peue-peue, peugét ju droe keu Karun. Peugét ju droe keu Namrud, hana masalah. Yue seumah ju droe bak ureuëng, seumah lé ureuëng, seumah lé leumo. Nyan hak tanyoe. Tapi setelah uroe nyoe, kiban singoh. Nyoe nyang payah tatanyong, udeb kon untuk uroe nyoe. Hidup hari ini bukan untuk hari ini, tapi hidup hari ini untuk pembuktian di hari kiamat nanti. Tanyoe pernah hadir keunoe dunia. Ka lheueh tabeuet malam jih, kita diciptakan di dunia, tapi hidup kita hanya untuk akhirat kelak. Wa antum khuliqa lil akhirah. Semoga geutanyoe paham. Selanjutnya, assalamualaikum ya, waalaikumsalam. Jika kita menang dari game chip domino, adakah hasil menang game chip itu bisa kita sedekahkan uangnya untuk fakir miskin? Sie keureubeuen lah. Memang hayeue-hayeue dah. Hah? Judi hukumnya haram. Yang didapati dari judi, maka itu juga haram. Sesuatu yang haram yang kita dapatkan tidak sah dalam akad apapun untuk kebajikan. Pakon? Tersalah dalam pekerjaan. Boh ka biya. Lôn na meunang ku malam baroesa. Nyan sabab ku meukawi. Teukeudi meunyoe meunang lôn malam nyoe, trok lagée B tamaksud. Na meunang simalam meu-70 boh B. Meunyoe meunang malam nyoe 70 boh B, lazem ateueh lôn, ya Allah, 20 B keu fakir miskin. Lillahi ta'ala. Iman kaôi nyan, kaôi bak maksiet, gohlom na judul keu iman. Tapi meunang. Nyan meunang nyan peue ngon gara-gara kaôi ataupun nyan kon gara-gara kaôi. Teukeudi nyoe gara-gara kaôi hana iman, ka nazar pada buet maksiat. Ka iman. Ka ipeuglah. Ék sah peuglah kaôi ngon péng gata nyan. Óh lheueh nyan lé fakir miskin, ék jeuet geuteurimong gata. Aneuk yatim, ék jeuet icok jih. Meunyoe itupue lé ureuëng gasien, ijih hana buet laén, tok bi eumpeuen cangguek malam. Uroe malam jih buet bi eumpeuen cangguek jihnyan. Nyan tiga-tiga trek tiga ren buta. Sikureueng ribée rupiah, 9 breueh. Tiga-tiga 18.000, 8 breueh tiga pajoh. Teukeudi mi hana sambong ngon boh seudeukah, ka hana lé. Memang hai ke? Hai dak ke nyan? Na infak lah, peduli sesama. Na sosial eh, nai. Ha, sang polisi hana idrop-drop sabab meunoe, na berbagi. Ha, na berbagi sosial, pedulilah. Ha, boh seudeukah. Ha. Hanjeuet. Man nyang kubri buet pakriban, Nabi na neupeugah, na meutuléh hadis nyan dalam kitab Matan Arba'in dan kitab-kitab lain. Neupeugah lé Rasulullah, "Maniktasaba, siapa saja yang berusaha dengan uang haram. Orang yang berusaha dengan pekerjaan haram, dan dia akan mendapatkan uang yang haram." Ukeue dubna ireumpok jai that-that. Dubna jai le ju, dubna le hai bile. Le. Tapi ijih lheueh kaya ngon ata hareuem ka jiuet sidroe. Wa tasaddaqa ala iyalihi. Dia bersedekah untuk keluarganya. Wa jiranihi, tiep keureubeuen di uroe raya jih. Oleh nyang bloe bajée uroe raya kan yatim. Bantu fakir miskin. Macam-macam lah. Wa maslahatil muslimin. Trok ada tu item cor, item peugöt, bèk ureueng teungoh malam. Nyan ban kana péng. I hareukat ngon hareuem, tapi pajoh kon sidroe. Dai peugah, lôn kupeubloe tanyoe, lôn kupeubuet nyoe kon keudroe ku. Hai kupike lôn ngon yatim lam gampông deuk-deuk droe. Ah, nanti wang. Memang bereh perjuangan, eh. Bereh. Ayo. Kiban hi ureueng nyoe lé huköm. Neupeugah lé Rasulullah, teuh ureueng teuma nyan, neupeugah Nabi, "Falahu ajrun fid dunya. Falahu ajrun indallah fid dunya." Keu ureueng nyoe inoe donya na geubri balasan keubaikan lé Allah. Ajrun nyan na balasan keubaikan. Peue treuk balasan keubaikan, seulama jih mantong meuseudeukah-meuseudeukah ngon ata hareuem, Allah Taala teutap nyang gét-gét jubah Allah, tapi inoe donya, bèk peugah-peugah uroe kiamat. Peue treuk geujok lé Allah Taala, hana sakét-sakét. Ikop lé peulisi malam nyan deuh. Seulamatlah. Hana tutong rumoh hi. Hana musibah. Nyan balasan inoe donya. Nyan lé awak nyoe, lé awak kafé nyang tiga-tiga infak. Kon infak meunyoe bahasa awak nyan, nyang tiga-tiga berbagi, peduli. Awak LSM nyang memang khusus sosial, jareueng sakét. Jareueng sakét. Nyang payah na ureueng sakét jih ya bantu. Payah na ureueng deuk ibadah ya intat makanan, macam-macam tu. Jih kafé, hana agama, hana iman ni. Hana sakét. Meupo mantong? Mantong tangan meupo? Ya hana. Nyan pun geuistidraj makna jih. Geupeulurong lé Allah Taala. Ha. Nyang yot nan teupeu. Uroe kiamat teungoh. Walakin fid dunya dakhalan nar khalidina fiha abada. Uroe kiamat, meunyoe nyoe buet lam donya, lheueh jak mita sabé dudoe peugöt seumeujid. Mita ata hareuem, cu ata gob, meujudi, dudoe jak bantu nyoe bantu jih, ngat hi agama. Pedulilah. Di donya nyoe, Allah Taala na peue neubi, peue meunyan, meukeukafé pih geujok. Uroe kiamat tamong nuraka hana teubiet lé. Kenapa? Menghalalkan yang haram. Teungoh geucok huköm lé Allah. Na ureueng tanyong, "Nyan nyang gura." Geupeugah geubi phala uroe kiamat tamong nuraka. Kiban lé huköm? Nyang keu nyan huköm. Artinya, pahala yang engkau dapatkan tidak sebanding dengan dosa yang engkau lakukan. Sama lagèe ureueng inong geuteubiet bak rumoh lakoe hana idin, sigoe geuteubiet hana geulakèe idin bak lakoe, ataupun geupeuseuek ceue idin. Kiban geupeuseuek ceue idin? Geulakèe idin lé ureueng inong, "Hai yah, hai, neubi idin siat. Nyoe lôn singoh kujak bak nujoh." Pat nujoh nyan? Di gampông pulan. Soe pakat? Si Po Pulen. Ai jeuet. Ha, ka geubi idin. Neupeugah mak, neujak bak nujoh. Woe bak nujoh, neupeutrok bak miso. Neupiôh miseue, nyan trok rumoh payah lapor. Abui, ho na, lôn ka lheueh kujak bak neujoh bunoe. Mat, na kupeuseuek ceue beu. Pu, kuwoe inan kupajoh bakso. Neupeumeu'ah beuh. Payah lapor biya, payah, pakon, hana lapor phon. Oh, mangat that meunan. Ureueng agam teungku payah lapor, keunan meusaboh nyang geujak hana payah lapor. Bèk bak lôn neuprotes, bak Allah Taala. Kon hana huköm na. Nyang taneuk peugah, neubeudôh droe neuteubiet hana lakèe idin. Artinya geutanyoe curang. Nyan ata cék geupeugah. Meunyo tarayeuk brat lom. Kiban huköm keu ureueng inong nyan? 40 uroe, 40 malam geuseumayang hana geutueng lé Allah. Peue han sah seumayang? Sah. Pakon sah? Hai na geuteubiet seumayang, na geupakèk leukom, geuseumayang pih kon keu timu. Normal geuseumayang keu barat, doa na geubaca teumpo na. Man pakon sah han sah? Meunoe makna han sah. 40 hari engkau beribadah, tetap lebih besar dosa ini. Nanti pada hari kiamat, meunyo geutimang lé Allah, leubeh rayeuk dosa deungon nilai ibadat. Meunoe keuh awak meuseudeukah ngon ata hareuem, peue keuh chip ataupun kon. Man fakir miskin jeuet icok. Meunyo geucok lé fakir miskin geuteupeue gobnyan nyan tok jih nyang na péng. Han jeuet cok. Man meunoe, ijih meukat chip na. Ipeubloe pakèt pih na. Dan na peue laén. Ha, pun dah na peue laén. Ha, na meukat silap-silap putôh. Ha, macam-macam lah. Ha, nyan na pat dakwi-dakwi. Ha, berarti jeuet geunie kan? Nyan ilôn kon péng chip, berarti péng silap putôh. Ha, nyan le huköm meunan-meunan. Tanyoe takeurija bak seudot tinja. Jeuet keurija seudot tinja? Jeuet. Dan bahkan nyan perbuatan mulia kadang. Gadôh menyakiti ureueng laén. Tabeudôh tanyoe tatarek najih nyan, tatarek kotoran nyan, taboh jiôh bak teumpat nyang memang yue boh, ngat aman kehidupan masyarakat, ngat mangat teungeut, ngat mangat geuibadat. Jeuet keurija inan? Jeuet. Gaji nyang tacok inan jeuet? Jeuet. Teutapi tanyoe tameu'en lam najih. Keurija lam najih, na gaji, jeuet cok? Jeuet. Man gaji nyan ho tamé? Nyang gét geupeugah lé Imam Ghazali, bèk bloe makanan. Peue sit? Bloe silap-silap. Takeurija inan sit untuk tabloe breueh. Meunyo ka tabloe ka keuh, tapi geupeugah efek jih kreueh até. Ha, ka, selanjutnya, di mana? Nyoe peue? Nyoe ya tulisan doktor hana kurang aja. Letak. Nyoe. Keharaman. Mantap kau. Assalamualaikum ya, di mana letak keharaman game chip domino dan game pap leumo? Apa dalilnya? Hai PUBG, nyang mangat takheun keu pap leumo. Meunyo neulakèe dali, meunyo neulakèe beuleungkap, dub beurangkadub neulakèe na. Meunoe jih mantong, ho rot hareuem. Meunyo teujadi judi nyan resmi hareuem. Man game PUBG nyang hana taruhan. Muprang, game muprang nyan. Sibok uroe malam. Tanyoe ban tateuma lam keudè, nueb, nueb, nueb ikheun, tapike putra ka tacruk. Tapike tanyoe putra masalah peue, rhot tangieng hana goe rhot teupeu putra yue nueb. Rupa jih jih teungoh inueb droe. Kana kupeugah ilôn, nyan teungku nyan ka ilha pura. Muprang lam HP, maté i luwa. Nyo, muprang lam HP, maté i luwa. Nyang leumoh-leumoh jantong, nyang keuh treun kapai, treun moto, ubé ukuran saboh sarimi. Jak ju plueng ju cok sarimi, pajoh-pajoh sarimi na. Ha, hana jeuet teubiet-teubiet bukan? Hana pat dah. Nyan ban geusuan, kan tapakat muprang biet-biet, lam game yoi. Lam game muprang ya, boh puagam leubeh bak bencong. Agam tu. Nyan bak peugah muprang gagah kali. Ha? Hana teubiet-teubiet jih maté ngon, ju-ju maté ngon. Ha. Duek inan babah thot. Hana teubiet-teubiet. Dari Maghrib inuem, lheueh suboh ka lheueh beudôh. Ha, jingok lé na. Ha, teubiet lé siat nyang mita lé aqua. Tamong lé u dalam. Ha, nyang keu nyang buet. Ah, watèe. Maté, maté lapé, tapi 'oh watèe peurasaan biet-biet. Ha, begitu keunan, ya Allah, ka abéh. Ha, nyan leumoh laju pucak, intan ka nyoe keudéh maté. Mah hana pungo. Nyan ka anggoh, nyan ka mulai kelainan jiwa. Hanjeuet. Wal asri innal insana lafi khusri. Ureueng nyang boh-boh umu hana geupaké bak ibadat, hareuem. Uroe kiamat, geutuntut umu nyan lé Allah Taala, meunyo han ék tatanggong jaweueb, lafi khusrin, nuraka pajoh. Paleng kureueng, até geukheun nuraka pajoh, tamong nuraka na teubiet lom memang. Tapi nyang gèt bèk tamong keuphon. Ha, sabab kuci tamong lé, meunyo seuuem peuteubiet lom, han jiteubiet. Ha, hana teubiet-teubiet tamong lé, gata geupeuteubiet lé Allah Taala. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah. Allah telah melarang, jangan engkau gunakan nikmat pada tempat yang terlarang. Kalau kamu beriman, tapi mempergunakan nikmat pada tempat yang terlarang, kamu telah melawan Allah. Jibril telah berpesan pada Rasulullah, "Fawailul lilladzina amanu billah," orang yang beriman dengan Allah, "wa lam yuqda bi qadaillah," maka wailunlah tempat yang layak baginya. Orang beriman tidak menjalankan perintah Allah, teungoh uroe kiamat, geusiksa dalam neraka wailun. Jeuet nyan keu dali lé untuk malam nyan? Jeuet, meunyo han jeuet teungoh tapike lom. Assalamualaikum, ya, saya ingin tanyakan mengenai bila seorang perempuan hamil di luar nikah ataupun dia nikah di usia janin di dalam 6 bulan. Apakah anak yang lahir nanti mendapatkan pusaka daripada ortunya? Tidak. Kenapa? Tidak sebut nasab. Ha, awai kejadian, musibah, ha? Ha, na sidroe ureueng inong hamil di luar nikah, lheueh nyan geumeunikah treuk. Ha, sedangkan watèe gobnyan meunikah, aneuk di luwa, aneuk nyang na dalam, aneuk janin nyang na dalam rahim gobnyan usia jih ka 6 buleuen. Jangankan bayi nyan ka 6 buleuen. 4 buleuen pih. Hanjeuet cit. Man barô 2 buleuen mumè. Siuroe teungoh pih hanjeuet. Hanjeuet. Peue teuma hanjeuet? Aneuk nyan kan hanjeuet nikah. Hanjeuet keu seubut nasab. Meunyoe inong hana wali di, meunyoe agam han sah icok pusaka. Nikah sah. Nikah di ureueng nyang mumè di luwa nikah, ék jeuet geumeunikah dan masa mumè. Rahim han geubi meunikah meunyoe teungoh mumè, meunyoe mumè dalam nikah haleue. Tapi meunyoe mumè di luwa nikah, rahim ureueng inong nyan hana horeumat. Hana geuhoreumat dalam agama. Jeuet geumeunikah lagèe nyan. Mumè luwa nikah, imat nikah, imat. Man teungoh mumè, adak mumè pih hana geukira. Hana geukira deungon terhormat. Ka lahé aneuk nyan, dan mai meunikah teungoh mumè nyan, teungoh mumè keu aneuk nyan. Nyan aneuk nyan na yah hai? Hana. Man ihôi yah lawét nyoe soe? Nyan kon yah jih, lakoe mai. Nyan ayah hai. Ha, hanjeuet. Tapi nyang gèt bèk tapeunikah. Ureueng inong nyang mumè luwa nikah, nyang gèt bèk ilèe geumeunikah. Pakon gèt bèk ilèe geumeunikah? Karena dawa ureueng singoh. Nyan até lahé singoh, jak mita teumpat musom-musom. Hana ureueng nyang beurani mengakui ini dia anak salah. Dan ureueng inong nyang mumè luwa nikah, na nikmat nyang geucabut lé Allah Taala luar biasa. Ureueng inong meunyoe teukeudi ureueng inong hamil dalam nikah, nyan kok jrang. Na mubu hai geupajoh, meulakoe lé hai geupajoh. Lakoe geuh hanjeuet tau. Pakon? Hana geutu'oh bèk lakoe. Na cupo meunan. Ha? Kan hai taeu lakoe, asai toe ngon lakoe meulo'ok-lo'ok. Na ureueng inong na lagèe nyan peunyakét geuh, peurasaan 'oh watèe gobnyan teungoh meungandong, tapi meunyoe meungandong dalam nikah. Ngon gara-gara na seubut nikah, sah nikah, meungandong treuk, nyan sakét meusaboh nyan. Tapi meunyoe ureueng inong nyang mumè di luwa nikah, sapeue hana geurasa. Asai main boli. Jeuet dong kiper. Asai sipak bola. Dan ék itom hana hi mumè. Allah mencabut yang namanya kehormatan, kemuliaan nyang geujok lé Allah ngon sabab meungandong. Pakon hana geupeusakét? Ureuëng nyang mumè lam nikah pakon sakét, keuneuk peuamphon desya lé Allah. Ureuëng inong nyang mumè luwa nikah, gobnyan bisa menyembunyikan. Ka 7 buleuen, hana hi lom gobnyan mumè. Nyan Teungku na rahsia nyang hana tatupat, nyang hana tadong lé geutanyoe. Ya. Teukeudi geupeunikah, leubeh gét bèk. Pakon? Takot-takot syubhat nasab. Nah, watèe musom-musom singoh nyan ka hana soe tanggong jaweueb lé. Kiban kategori Islam bak lahé, kafé bak iktikeuet. Islam bak lahé, kafé bak iktikeuet. Tahudeb lam Islam, ibadah tapeubuet. Óh maté-maté geupinah iman lé Allah. Hal nyoe ék mungken, Nabiya? Mungken? Kiban nyang geukheun Islam bak lahé, kafé bak iktikeuet, munafék. Munafék nyan Islam bak lahé, kafé iktikeuet. Ipeukon jih tanya. Meunyoe kheun ureuëng tuha lom, kafé blah di laôt iseumah patong, kafé meujakrong iseumah tika. Nyan ya teuh nyan lah. Nyan ya teuh nyoe. Islam bak lahé, kafé bak iktikeuet. Geukheun lé ureuëng tuha nyang leubeh jeulaih, kafé blah di laôt iseumah patong, kafé meujakrong iseumah tika. Kiban kafé meujakrong iseumah tika, ureuëng geuibadat hana geuturi Allah Taala, geutukui tangah nyang kon. Syirik dalam beribadah. Ha. Man tahudeb lam Islam, ibadah tapeubuet. Óh watèe maté geupinah iman. Ék mungken lagèe nyan, Nabiya? Nyoe siteungoh pantôn, tapi nyoe hayeue. Artinya haba nazam. Gobnyan lam udeb nyoe Islam, geuibadah pih na, tapi watèe maté geupinah iman lé Allah Taala. Dum. Syekh Balaam? Syekh Barsisa? Ahli-ahli ibadat, aulia-aulia, dan bahkan na nyang geupeugah pangkat gobnyan, na nyang peugah nabi, tapi maté luwa iman. Kan ka lheueh tapeugah malam jéh, watèe tabeuet uroe nyan, ureuëng mukallaf, manusia nyang mukallaf dalam dunia nyoe na empat kategori. Salah satunya dilahirkan untuk ibadah, tapi dirinya dipersiapkan untuk neraka. Geupinah iman lé Allah, naudzubillah min dzalik. Abiya, nyoe ka lheueh. Abiya mengenai duit haram. Apakah dosa jika seorang mahasiswi yang kasih laporan keuangan bukon keseharian ke orang tuanya, makan tiga kali, dan keperluan lainnya, padahal dalam sehari makan cuma sekali? Sisa uang dia pakai untuk nabung dan kebutuhan-keperluan yang lain, apakah dosa, haram duit itu, Abiya? Hareuem teumeungon. Peue tailanya aman teuh. Ya. Mana hareuem péng nyan? Hana tajeumeue deh. Jadi, na ureuëng geupeugah, "Padum goe aneuk kapajoh bu inan Banda Aceh?" "Lhée goe, mak. Kadang-kadang na kuruboh sarimi." Teuh-teuh. "Padum teuka pajoh bu neuh?" "7.000 kadang, mak, kadang 10." Berarti geukira aju, nanti uroe simalam 50.000. Padahai kon, ipajoh bu sigoe sagai. Pajan ipajoh, até ka brat deuh. Malaén hôi mepék, bloe-bloe li keudroe. Nyoe sabab mahasiswi, kan mahasiswa. Pertanyaan empat, jika seorang mahasiswi, pakon bloe li. Bloe-bloe make up kurang macam-macam tu, teman-teman salon keudroe. Untuk keperluan lain, dia uang itu tak haram, tapi dosa besar berbohong kepada orang tua. Ini dia jahat. Ha, bukan, kan hareuem, hana hareuem, hana jeumeue deh. Ha, tapi péng nyan han beureukat. Sabab buet meulaya ureuëng chik. Abiya ada masalah dengan orang tua, setiap pulang ngaji kena marah. Takut menjadi dosa jika sering di rumah karena beda prinsip. Kiban Abiya? Apa lebih baik ngekos namun akan kena omongan dari tetangga dan orang tua lain juga saudara-saudara. Na ureuëng kôb jeumot dia beuet, tapi gara-gara beda pandangan dalam menangani kehidupan, meugeutang dilema. Ka beuet keunan. Maka nyang ka beuet keunan na. Salah. Hana sama awaknyan nyoe. Awaknyan lahé donya, tanyoe lahé langét. Jadi, watèe tajak beuet lé geutanyoe geudhôt lé ma teuh. Na desya geutanyoe. Tajak beuet, hana tajak beuet, hanjeuet teuh. Watèe tabeuet bak ma teuh, kôb lagèe ma teuh. Mai hanjeuet lagèe ma teuh. Lé mak geutanyoe, gobnyan nyang ka geuteupeue, hai meunoe. Teutangieng lé geutanyoe nyan, tanyan salah. Tapi meudawa ngon ureueng chik hanjeuet. Keudeh-keudeh geupeugah nyoe pulan pulen itu, hai, hana droe. Meunan peurunoe lôn reuneuh, lôn na kuah beuet. Teutap aneuk hanjeuet lawan ureueng chik. Beurangkaban ureueng chik, teutap ureueng chik nyan leubeh tinggi martabat daripada aneuk. Ureueng chik leubeh hebat. Walaupun tanyoe ka malém teuk. Hanjeuet. Man tabeudôh tanyoe tabeudah tajak kos, taduek bak kos, ngat mangat tateubiet tajak beuet. Sabab meunyo tateubiet rumoh, nyang geubri jak. Nyoe ka beuet lam keunan, bèk lé kawoe keunoe, kunci pintoe, kah kon lé aneuk lôn. Durhaka kah. Tapeuteh nyan, jeuet tapeuteh, meunyo jak mita ileumèe fardhu ain, nyan hana peue, teutap payah teubiet. Meunyo hana desya ureueng chik teuh, meutamah desya laju-laju. Geupeugah, durhaka keuh meunyo ka teubiet bak lôn nyan durhaka kah. Bèk ka beuet keunan, tengok tak beuet tak beutôi. Ileumèe fardhu ain ahli sunnah wal jamaah. Ah watèe tateubiet, geupeugah lé ma durhaka, bèk taseuôt-seuôt. Trok pintoe droe takheun lam até teuh, taeu soe awai. Duek deungon gaya bahaya. Ha, ya, ha, payah jang. Hanjeuet, hanjeuet lé geutanyoe tataat kepada manusia meunyo desya kepada Allah Taala. La ta'ata lil makhluk idza kana fi maksiatillah. Tak boleh kita taat kepada makhluk kalau dalam taat itu ada maksiat kepada Allah. Nyoe ka teulat, nyang woe ka jeuet woe, ka na idin keunoe ka. Ha, meunyo teuka di hana woe, dua ju, lôn satu kuwoe. Teungku, apa benar yang dibilang ada orang bilang? Ha, bahwa ibu hamil bayinya malaikat yang bentuk dengan mencolok tangan malaikat di kemaluan sang ibu pada saat ditiup roh. Apa benar, Teungku? Dan itu kemaluan katanya. Harap penjelasan, kamu mangke. Nyoe pane aliran. Peue beutôi geupeugah lé ureuëng peugah bahwa i ureuëng inong mumé, bayi geuhnyan malaikat nyang beuntuk deungon mencolok tangan malaikat di kemaluan sang ibu saat ditiup roh. Nyoe putra ilée. Ureuëng inong mumé, ka beutôi, keumah na mumé sit na ureuëng di dalam. Na beutôi na ureuëng peugah ureuëng inong nyang teungoh mumé, bayi nyang dalam pruet geuhnyan, óh watée geutiyueb roh, geuculok jaroe malaikat. Meunan that. Lam rahim mak aneuëk miet nyan, peue beutôi lagée nyan? Nyang geu-eu mai ureuëng tanyong. Nyoe putra, nyoe teuga bak komputer pu 17 dimensi. Nyoe tiga dimensi ka lom deuh katanya. Ana. Jadi tiyueb roh nyan watée geujak gak pasoe roh deungon keuheundak Allah. Wa nufikha ruh. Ha, Allah Taala neutiyueb roh bak umu 4 buleuen. Bak umu 4 buleuen aneuëk miet dalam kandungan, maka Allah Taala memberi, menghidupkan ruh kepada si anak. Kiban cara geutiyueb ruh nyan? Soe tukang tiyueb ruh? Soe tukang pasoe? Makna tiyueb nyan pasoe. Watée geukheun pasoe, seucara logika geupike lé ureuëng sama lagée geucok kupi geupée lam glah, kon. Nyoe logika, nyoe peutanyaan ata geugamba-gamba. Allah Taala geupasoe nyawöng keupada janin lam pruet mai, aneuëk miet po teupeu hana roh. Dudoe geupeugah lé Allah Taala geujak pasoe bak malaikat. Ha, kiban cara geupasoe? Geupeugah lé ureuëng nyan, geucok jaroe malaikat, geuculok rot keumaluan mai. Geupike geuh nyan. Tarék minyeuk sola lam droe. Kon. Kon, nyan kon. Kon, ya. Nyan hal nyang gaib. Wallahu a'lam. Ha, tapi insya Allah Taala watée meurumpok kali ukeue treuk, ha, tabaca, tapeugah ata nyan. Sabab nyan dalam kitab Putra Nan Majlis nyan na geunyatakan deungon trang. Mai Imam Ghazali na geukalon ata nyan berdasarkan fakta dan realita nyang ka lheueh na bak Rasulullah nyang geupeugah Nabi awai. Ha, hal-hal nyang gaib. Yang terakhir, lôn teumanyong tentang, Nabi pernah menyatakan, "Siapa yang berbohong bukan umatku." Lantas mengapa Nabi setiap memakan orang? Hai, lagée meutuléh lé, memakan orang, pau. Memakan orang, selain mengatakan enak, padahal rasanya, rasa aslinya makanan tersebut tidak enak. Mohon penjelasan. Na keujadian. Na sidroe sahabat, gobnyan ureuëng gasien. Geujak mé boh anggor nyang cukup masam. Geujak meuseudeukah keu Rasulullah. Kop jiôh geujak di gampông, geujak jok boh anggor nyan. Khusus geujak mé keu Nabi. Nabi teungoh duek-duek ngon sahabat. "Ya Rasulullah, nyoe anggor nyoe lôn cok i gampông lôn mé keunoe khusus keu droeneuh, Rasulullah. Neupajoh, ya Rasulullah." "Jeuet lôn pajoh siat treuk." "Inoe, ya Rasulullah, neupajoh." "Ngat puléh hék, kui lôn hék kuba." Neucok lé Nabi. Boh ka jeuet tapajoh. Neucok Rasulullah saboh, neukab, neumamoh, paih brat mamèh. Tanyong lé Rasulullah, "Pat neupula nyoe puja, pubaja neuboh?" Ha, maksud jih Rasulullah, mamèh that-that. Seunang keuh memang Rasulullah ngon gampông lôn siboh kurma nyoe nyoe. Nyoe si anggor nyoe jipeugah-peugah lé ureuëng mamèh. Igat nyan hak galak keu meunan. Nabi geupajoh, geupajoh ju. Neupeutheun Rasulullah. Ha, neumuet juga tanya pajoh boh limè keu aneuk miet. Ha, pajoh, pajoh ju. Mamèh, ya aneuk miet nyang hai rumpok rasa, nyang hai rumpok lakèe. Ha. Jadi neupajoh Rasulullah, habéh sineuk, neupajoh sineuk. Habéh sineuk, neupajoh sineuk. Karena Rasulullah ka biasa neupajoh bak lhèe neuk. Nabi Neupike lé ureuëng, bit mamèh. Geubeudôh ureuëng nyang gawa. Neupeugah Rasulullah, ureuëng droen neupajoh. Kiban rasa Rasulullah, hai na rasa ilèe. Cok lé ureuëng nyang geupajoh. Itu bit ie mata. Neutanyong, pakon? Hai pakon meunan? Ya Rasulullah. Utit neupeugah bunoe mamèh, neupeugah lé Rasulullah. Lôn peuseunang até gobnyan. Pertanyaan tanyoe, "Al-kidzibu la ummati." Nabi geupeungeut sahabat. Hana geuteumeungeut Rasulullah. Dan hana geupeungeut ureuëng jéh. Nabi teungoh neupeuseunang até ureuëng. Nyan ka lagèe geutanyoe cit, ibi makanan lé ureuëng, mangat that, tapi peugah nyan makanan spesial keu geutanyoe, adak phét muet cit. Bak tapeuseunang até gob. Mangat. Mangat. Tapi hana tahu muet lé ka meuleuka bak marèh teuh. Nyan na nilai pahala, udkhul surur fi qulubil mukminin. Ha? Memberikan rasa damai, tenang kepada orang lain, insya Allah, Allah Taala jitoh. Nyan hana geukheun sulet. Ha, ya geukheun sulet kan meunan. Yang kedua, saya pernah mendengar manusia bisa bernafas tanpa ruh, yaitu saat subuh. Bagaimana penjelasannya? Na ureuëng jeuet geutarek nafah, tapi gobnyan hana lé nyawöng geuh. Oh, watèe suboh. Nam phom lôn. Hai, nam phom na laju. Sabab ureuëng nyang ka hana lé roh, hana lé nyawöng, ka itanom lah sawa geuh mah. Nyoe makna jih meunoe. Nyoe mungkin na bahasa kiasan. Ha, na bahasa kiasan, nyoe bahasa ruh bukan yang berbentuk nyawa. Tapi peue cit orang yang sudah arif. Ada orang bisa bernafas di saat dalam lezatnya beribadah. Gobnyan geuduek geumeuratéb, gobnyan geuibadat lam watèe suboh. Nyang ingieng lé ureuëng gobnyan hana lé nafah, tapi gobnyan mantong jaga lagèe biasa. Kiban jaga lagèe biasa, geupeuteubiet nafah, roh gana, teuingat lé ureuëng ka meuninggai, hana bergerak lé kaku. Tetapi nafah mantong na, nyan na keujadian lé ureuëng lazat dalam berzikir. Wallahu a'lam. Nyoe ka abéh. Jumlah seudeukah bak malam nyoe nyang ka teukumpul 1.591.150 rupiah. Ya. Ya. Na 50. Pakai 500, nyang soe salah. Nyang keujeuet dawa lé, tapi nyang padub ba. 1.591.150 rupiah. 500 nyang beutôi. Meunyo na 50 nyan neubi keu lôn péng kurama na. Peugah lé nyoe nyang ka jeuet keu logam mulia, ha. Ha, meunyo na 50 rupiah ituka ngon 2 miliar, nang kubah. Ha, bak thon tukan tanyong bak awak peugah. Ha, ilôn nyang kupeugah beurita bak gob, péng kurupa ti. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون